Hello everyone, welcome back to the channel. Kadokave same aphrangsi kardom pajir dei ha donmar atum. Lalo donmar atum, pini nanglitum aphan nangkevanpi a-video ke kado same chini thai pa title mate a-thumbnail kelang pen same. Lalo donmar atum, nanglitum aphan pini nangkevanpi a-video ke kadokave same bangso video kechem kejut lang thorno donmar atum, lapen kachinitang atum ke labangso video langledet sitame chok, lapen kachinine atum aphansi neli labangso video nangkasemar pilo. Lasi kadokave same a-video abang le kechem kejut lang thorno donmar atum. Athe pi apot ma putangte nanglitum Facebook page kachingpu pulote nanglitum apor nangkok, nanglitum forward chepapleng aphan ta apor nangkok, lapen aphan same nephan nangfollow tha ho, nephan ta pini nang support tha ho, lason nangkok mati di donmar atum. Lasi nanglitum ajoike pen nanglitum kosonsi Facebook page ason, nanglitum nangmethang a-Facebook pen kosonsi Facebook page ason kasemarji ma putangte donmar atum kadokave same nanglitum labangso video abang kechem kejut lang thor, lapen kachinine lang atum aphansi neli labangso video nangkasemar pilo, lapen kachinitang atum abang ke nanglitum langledet sitame thangthe ning oi-e, lapen kachinine atum aphansi neli labangso video kasemarlo. Lasi donmar atum, nanglitum Facebook, nangmethang a-Facebook page si selam melo, lapen nanglitum ladak pen same tangka chepalong melo, lapen nanglitum dak pen same bank link kuri melo, lapen nanglitum dak photo kepost, lapen reels video, lapen long video sitame upload melo. Lasi donmar atum, nanglitum labangso video skip kepi pen kadokave same kechem kejut lang thor, neli nanglitum aphan kachinine lang atum aphan sitame nangpachini ponpo labangso video pen. Lasi nanglitum kadokave same labangso video kechem pen kejut lang thor, late nanglitum bang aphan arjuje pin pen, nanglitum bang along phone chokol ke pin pen, bang along chokha ke pin pen, nanglitum hem totlun pen labangso video lang hote nanglitum kosonsi Facebook pen Facebook page ason kaselamji ma nanglitum chini thorpo donmar atum. Lalo donmar atum, lasi nanglitum a-video abang le lang ponnon, neli nangpaklang ponpo dei ho donmar atum. Keklem nangji abang ke nanglitum kadokave same bangso video kechem kejut lang thor, nanglitum Facebook Lite pen ke dam nangne, nanglitum Facebook Lite pen ke chokchelo, nanglitum main Facebook adi la main Facebook along abang nanglitum Facebook abang update kuri lang pute nanglitum aphrangsi Play Store pen nanglitum update kuri damlo, update kuri tang-etlo pute nanglitum direct la Facebook along ber iknon po, nanglitum lason abang ik-etlo putangte nanglitum la nangli profile along hedi, la nangli profile along cheber kleng o. La Arun Chinthong Ejang pu nanglitum same theklonglo mati di, 4.3K friends pusi non abang ke do mati di. Lasi nanglitum ladak 4.3K friends pu along nanglitum forward pusi theklongpo ma-an ke. Lasi nanglitum ladak ber ikdetlo putangte nanglitum la edit profile adung la three dot do mati di, three dot along click ik o, three dot along click ikdetlo pute nanglitum follow setting pu di, profile status, Meta, verified, ho pipini la bersi si damnang po, la search adung turn on professional mode pu hedi, ladak nanglitum ber iknon. Dak ber ik-etlo putangte nanglitum lason abang ikpo, la turn on pu along hedi, la turn on along nanglitum ber iknon. Turn on along ber-etlo putangte nanglitum lason abang ikpo, lason abang ik-etlo pute labang nanglitum semarji ta chok, semar me ta chok. Alo. Anparte nanglitum la tang-etlo pute nanglitum back chevang ik o. Back chevang ik te lapu athak vung ik o jo. La lang jo. 4.3K follower pulo mati di. Jo ne bang aphan ka-follow dun abang ke 28 following. Lake ne bang aphan ka-follow dun pulo. Pamo ako ke Arun Chinthong Ejang 4.3K friends pusi nanglitum theklong mati di, non abang ke 4.3K follower pusi nanglitum theklonglo donmar atum. Lapen see dashboard, see dashboard pu along nanglitum dak ber ik o. Ber ik-etlo putangte nanglitum ladak video, reels lahai post-olo pute nanglitum ladak la abang ke nanglitum jongsi video post-olo pute ladak pipini lahai a-second a-views, tho la 3 second video viewers lahai pipini a-follower lahai sitame chetheklongpo, la create post adung along hedi, la tinta box, oh, sarita box nanglitum theklong mati di. Ladak nanglitum video post-olo mate nanglitum photo upload-olo mate reels video upload-olo, long video upload-olo pute ladak nanglitum a-second a-follower a-watch time sitame thekpon longpo. La lahai klem lap lahai jongsi do-olo putangte nanglitum direct joike pen ladak monetize kuri longpo, monetize kuri-etlo putangte nanglitum bank account sitame direct pa-link phit melo. Tum lalo donmar atum, lasi kadokave sitame che-support seroi non nang, lapen neli sitame thek ason an ke nanglitum aphan nangthanpo, lapen nanglitum sitame thek ason an ke nangthan ponnoi, lapen neli kechokche kelele adim along sitame nanglitum nangpakeng ponpo pusi ning thelo donmar atum. Pini a-video abang ke donmar atum la-an avelo, lasi mo next a-video along le chetong thu nang, lasi tata bye bye donmar atum kadokave sitame.